ס'איז מיר אויסגעקומען צו שמועסן מיט א אינגערמאן, און ער זאגט מיר א זאך וואס האט מיך זייער איבערגענומען, און איך וויל עס מיטטיילן מיט אייך טייערע צוהערערס. ער זאגט מיר אזוי, ער זאגט מיר אז איך בין געווען א בחור וואס איך מיין מיין טאטע איז געווען פארנומען מיט אלע מעין ישיבות ווי מיך אריינצולייגן, איך בין געפלויגן פון איין ישיבה צו א צווייטע ישיבה, איך בין געווען אזא מרבה בישיבה, ס'איז געווען שווערע שווערע צייטן, איך האב געפילט זייער שלעכט פאר מיין טאטע, און ברוך השם איך בין דורך געגאנגען די יארן, איך בין געווארן א חתן, און ס'איז די יום החופה. איך גיי צו צו מיין טאטע יום החופה מיט פארוויינטע אויגן און איך זאג אים טאטי איך דארף דיך איבערבעטן, איך האב דיך געגעבן אזא שווערע צייט, אזויפיל ביסטו געווען פארנומען מיט מיך, אזויפיל צייט, אזויפיל כח, אזויפיל געלט, זיי מיך מוחל. זאגט אים דער טאטע ווערטער, און די ווערטער ליגט אין די אינגערמאנס קאפ און ס'גייט ליגן א גאנצע לעבן. זאגט אים דער טאטע אזוי, איך וויל דיך איין זאך זאגן, דער וואס קען זיך אויס מיט diamonds ווייסט אז א דיימאנט איז ווי אזוי ס'איז נאר איז עס א דיימאנט, אפילו ס'איז שמוציג, אפילו ס'איז נישט אויסגעארבעט, ער איז נאך אלץ א דיימאנט. ווען מען וועט אים אויסארבעטן, מען וועט care נעמען פון אים, מען וועט אים clean ען, עט ארויסקומען די שיינקייט פון די דיימאנט. מיין טייערע זון, כ'זאג דיך עס היינט אין די יום החופה, כ'האב דיך אייביג אנגעקוקט ווי א דיימאנט. אה! אזא מתנה וואס דער טאטע האט געגעבן פאר די קינד. ער האט אים סימבאליזירט ווי א דיימאנט. און דער קינד געדענקט עס. דער קינד גייט נישט דורך קיין גרינגע צייטן אין זיין לעבן, אבער ער געדענקט עס, איך בין מיין טאטע'ס דיימאנט. מען קוקט אריין די וואכעדיגע סדרה זעט מען א גאר אינטערעסאנטע זאך, כ'האב עס געכאפט לערנענדיג חומש רשי. יעקב אבינו בענטשט אלע זיינע קינדער ברכת יעקב. מען זעט א אינטערעסאנטע זאך, ער האט זיי געבענטשט אנדערש ווי ער האט באקומען זיינע ברכות. ויתן לך אלוקים מטל השמים ושמני הארץ, יצחק בענטשט יעקב, ער געבט אים השפעות לרוב. יעקב זאגט א אינטערעסאנטע זאך, ער האט אלע שבטים געגעבן א בילד אין קאפ, ווי דער מדרש זאגט, יהודה גר אריה האט אים אריינגעלייגט נתן לו גבורה של ארי'. מען זעט א אינטערעסאנטע זאך, דן א נחש, יששכר חמור גרם, ס'איז אמאל איינער געקומען צו א רב זיך אפרעדן אז זיין פרוי האט אים אנגערופן חמור, זאגט אים דער רב וואס איז? זי איז נישט די ערשטע, מ'זעט יעקב האט אויך שוין אנגערופן יששכר חמור, וואס ווערסטו אזוי דערשראקן? זי מיינט צו זאגן ביסט אזא יששכר, ביסט אזוי הייליג ווי די שבטים יששכר. פיין, א גוטע ווערטל, אבער על כל פנים, מ'זעט מאושר שמנה לחמו, מ'זעט עפעס א שטארקע זאך וויאזוי יעקב האט אריינגעלייגט א בלוטיגע סימבאל פאר אלע שבטים ווי אזוי זאלן זיך אנקוקן, ער האט אריינגעלייגט מיט דעם ווי די מדרש זאגט נתן לו גבורה של ארי', ער האט אים געגעבן די שטארקייט פון א לייב. עלטערן מוטשענען זיך אסאך מאל, מען פרעגט ווי אזוי קען מען בויען די self esteem פון די קינדער, יעצט נישט אריינגיין אין די גאנצע לאנגע שמועס, קודם זאל מען נישט הרג'נען די self esteem, מען זאל זיי נישט צוברעכן, אבער ווי אזוי מען קען עס בויען, self esteem ווערט געבויט ווען די קינד זעהט און ווייסט ווער בין איך פאר מיינע עלטערען, געב מיך א picture אין קאפ וואס איך בין, דו ביסט א צאמגענומענער, ביסט א גאלדענע הארץ, די סימבאל וואס מען געבט זיי איז נישט וואס די עלטערן ווילן זיי זאלן זיין, נאר וואס זיי זענען טאקע, וואס ארבעט פאר זיי, וואס זיי פילן זיך גוט מיט דעם, וואס זיי זעהן אז ס'האט אמת'קייט אין זיך, דאס בויט די שטארקייט פון דעם קינד. מען זעט עס אין פרקי אבות, ר' אלעזר בן ערך איז געווען בור שאינו מאבד טיפה, רבה איז געווען עוקר הרים, ווי אזוי האט כלל ישראל געווארן אויפגענומען ביים באשעפער אין די יום המיוחס, וואס איז די יום המיוחס? מען זאגט נישט קיין תחנון, די אייבערשטער האט געזאגט והייתם לי סגולה, די אייבערשטער זאגט פאר כלל ישראל עטס זענטס מיין אוצר חביב, ווען א מענטש באקומט א סימבאל אין קאפ, ווען ער באקומט א picture וואס ער איז, ס'בלייבט אריינגענאגלט אין אים, ער געדענקט עס אין זיינע שווערסטע צייטן. און דאס געבט אים כח, נתן לו גבורה של ארי, ס'געבט אים כח פאר אלע זיינע שווערע צייטן. באקאנטע זאך, רב וואזנער, איינער פון זיינע תלמידים האבן דארט געמאכט פסח'דיג און מ'האט געזען זיינע צעטלעך, ער איז געשטאנען דארט און ער האט זיך אונטערגעחתמ'עט מיט תרפ ח אז ער איז געווען רב אין לאדזש. תרפ ח רב אין לאדזש? ער איז קיינמאל נישט געווען רב אין לאדזש. האט הרב וואזנער פארציילט ס'געווען שווערע צייטן פאר מיך ביים אריינקומען אין די גרויסע ישיבה פון ר' מאיר שפירא, לובלין ישיבה, געווען דארטן גדולים כארי, ריזיגע קעפ, איך בין געווען צעבראכן און צעקלאפט, ווי געזאגט ער האט געדארפט אויסוויינען, ער איז געגאנגען דארט צום בוים, זיך אויסגעוויינט, ער האט געדארפט חיזוק, האט ער זיך אונטערגעחתמעט רב פון לאדזש, ס'האט אים געגעבן א געוויסע בילד אויף זיך וואס ער איז, ער זאל קענען fight ן זיינע שווערע צייטן, ער זאל זיך קענען שטארקן, ווען א מענטש ווייסט זיינע כוחות, וואס ער באקומט, וואס ער האט, וואס ער איז, האט ער כח. טא דער ר' מענדלע פוטערפאסער האט פארציילט אז ווען ער איז געווען א קליינע יונגעל, ער איז געווען דארטן אכט ניין יאר, ער איז געווען דאכט זיך מיר א יתום, זיין מאמע האט אים גענומען זען אזא tightrope walker, און עס קומט זיך צוזאם די גאנצע שטאט, מען געבט אים געלט, און ער ווייזט, ער walk ט דורך פון איין בילדינג צום צווייטע בילדינג, הויך, כ'ווייס, הונדרעט פיס הויך, און ער האלט זיך און ער באלאנסירט זיך צווישן צווישן אויף דעם דינען שטריק, און און ער פרעגט זיין מאמע, מאמי ווי אזוי מאכט ער עס? האט אים די מאמע געזאגט, קום, מ'גייט אים פרעגן, אויב ער וועט עס דורכלעבן וועט מען אים פרעגן. ווען ער איז אראפגעקומען, יעדער האט געקלאטשט, מ'איז געלאפן צו אים, און דער קליינער ר' מענדעלע פרעגט פון דעם פון דעם walker, זאג מיך ווי אזוי מאכסטו עס? זאגט ער אזוי, מורא'דיגע זאך, זאגט ער, איך האב אין מיין קאפ א גאנצע צייט א בילד ווי איך וויל אנקומען, ווען איך הייב אן צו walk ן זע איך שוין די אנדערע עק פון דעם בילד, די אנדערע עק פון דעם שטריק, דארט וויל איך אנקומען. זאגט ער מיר, דאס איז נאכנישט אזוי שווער ווייל איך זע עס. דו ווייסט ווען ס'איז די שווערסטע? די שווערסטע איז עס ווען איך דארף זיך ארומדרייען, איך דארף געבן א טאנץ, מאך איך צו מיין אויגן און איך picture מיך, איך image זיך ווי אזוי ס'קוקט אויס די אנדערע עק פון די שטריק, און אזוי ווייס איך ווי אראפצופאלן און ווי צו גיין. איז אפילו איך זע עס נישט האב איך א picture אין מיין קאפ ווי איך וויל אנקומען, און דאס איז די ברכת יעקב, און דאס לערנט אונז יעקב אבינו אויס, און דאס האט ער, דאס איז די כח וואס ער האט געגעבן פאר זיינע, פאר זיינע קינדער, אין די שווערסטע מצבים וואס אזוי זאלן עס זיין, האב א בילד אין קאפ מיט וואס איך האב דיך געבענטשט, ווייל דאס וועסטו געדענקען און דאס וועסטו האבן לעולמי עד. איז טייערע עלטערן, טייערע צוהערערס, אונז ווילן קענען אריינלייגן א שטארקייט, א ליבליכקייט צו אונזערע קינדער, בין איש לאשתו, וויאזוי ס'זאל נאר זיין, יעדעם איינעם, די ווערטער, די בעסטע ווערטער, די שטערקסטע ווערטער, די ווערטער וואס וועלן בלייבן לעולמי עד צו געדענקן, איז א בילד. איך בין דיך מחשיב והייתם לי סגולה, עס זיין א אוצר חביב פאר מיך, דאס איז די וועג וואס בלייבט אין א מענטש, און דאס איז די וועג וואס ער נעמט מיט מיט זיך אין זיינע שווערסטע מצבים. א לעכטיגן שבת קודש!